Nyasa VoiceBox, A Bon Kalindo afuna kuikapo maganizo awo pa za ulendo umene olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Dr Saulos Klaus Chilima akhale akunyamuka kupita ku Dar es Salaam mu dziko la Tanzania kumeneko ndithu akukayimira mtsogoleri wa dziko lino pa mwambo wa Union Day umene uchitike lachisanu pa 26 April 2024 kumeneko mu mzinda wa Dar es Salaam. Ndiye a Bon Kalindo afuna kunena kuti kumeneko ndithu a Chakwera sanafune kupita okha chifukwa chokuti paja kuli nkhani ya doko limene Tanzania ikumanga pa nyanja ya Malawi ndiye kumeneko a Chakwera akuchita mantha kuti akapita akafunsidwa mafunso amenewa komanso tisayiwale kuti a Chakwera ali ndi ulendo opita mu dziko la United States of America ndiye achikhala kuti apita ku Tanzania ndikuzapitanso ku America akuti amaopa kuti ndithu a Malawi awakumba kuti aa a president mukuyenda kwambiri pamene chuma cha dziko lino sichikuyenda bwino ndiye a Bon Kalindo akufunsanso kuti kodi munthu amene ali pa belo chifukwa ichi tonse tinauzidwa kuti a Chilima amangidwa pa nkhani ya katangale ndipo akufufuzidwa kuti iwowa ndithu alibenso mphamvu zimene amapatsidwa ndi a president ndiye zitheka bwanji munthu amene ali pa belo amene passport yache alibe kuti apite ulendo wakunja tizinena kuti pamenepa mwina ndekuti ulendo uja ukusonyeza kuti a Chilima milandu yawo ndekuti yatha awa ndi maganizo a Bon Kalindo mu audio ya lero pa 23 April no pa 24 April 2024. Uthenga ku dziko la Malawi makamaka boma la Tonse Alliance, President Chakwera komanso Inspector General of Malawi Police, Minister of Homeland ndinu apolisi nonse aku Area 30. Kunena kuti ine ndine Bon Kalindo wa kwa Njeza ku Mulanje ndipo zimene ndimalankhulazi palibe amene wandale amandituma chifukwa ine sine wandale. If at all alipo anthu amene amandituma ndi amphawi amene akukumana ndi umphawi woopsa mu boma limeneli la Tonse Alliance mu ulamuliro wa Chakwera. Ndipo ngati mma meeting mwanu mukamakhala mmaganiza ngati mungandiopseze ineyo kuti ndisiye kuwalankhulira amalawi through ma arrest amene mmapangawa ndiye mukuzinamiza kwambiri. Ndikufuna ndikuchiteni encourage kapena kukulimbikisani kuti mukamandifuna ineyo muzingoyimba foni kwa mkulu wanga Filipi kapena kwa azibale anga amene ena mukumakashayinira kwa a president kuti a Bon Kalindo timamuziwa anabadwa ma twins winayo ndi Filipi ati kumashayina kwa president ndipo ameneyi ameneyi musadandaule tithana naye tikakumana ndi Filipiyo tikamba naye. You are just wasting time. Do not include my brother into in this business. Sizikumukhuza Filipiyo. Nangofuna ndikuchiteni warn chifukwa inetu ndimayenda mu Area 30 mu ndimalowa mu State House momo ndipo mukaona ma information amene are so credible osonyeza kuti amachoka pa Area 30 pompo kusonyeza kuti pali apolisi ena amene samafuna za uchisiru amene amangoyima pa chilungamo amene anabolowera ntchito kuphunzira maphunziro awo osakhala kulowera pa carpet carpet interview ayi kapena kulowera ubale vuto lakenso apolisi angati amene amalephera ngakhale chizungu so ili ndi ziko langa la ineyo ndikanakhala kuti ndine ochokera ku mozambiki mwina bwenzi pano ndili ni mantha koma ii muziko limene ndinabadwira momo ndinaphunzira momo mmenenso ndikuziwamo umphawi woopsa kuposanso inu sindingapange mantha choncho do not waste much of your energy and resources kumandisakasaka ine ine ndilipo olo mutangolengeza kuti kungoyimba olo wizilo kuti tikumufuna Bon Kalindo ichocho chimatulukira bambo chipangolini mwana woopsa the last man standing inetu sindili ngati ma activist ena akhwangwala amantha omapanga zinthu ati kumafuna kuhonga boma kuti azipasidwa makobiri ineyo pa list imeneyo mutichosepo ndipo ngati mmaganiza zimenezo mmangozitayisa nthawi yanu President Chakwera Kwa nthawi yoyamba kuchokera 2022 pa 21 Juni atalamula kuti wamulanda Saulos Chilima mphamvu chifukwa cha nkhani zokuba zimene zili ku khoti, leroli wamutumizanso pano Chilima uja ku Tanzania, ndipo anyamuka lija limatchedwa mawa kumapita ku Tanzania. Chilima uja, munthu yemwe uja ali ndi milandu uja, munthu omwe uja analandidwa pasipoti ndipo pasipoti ikusungidwa ku nyumba kwa Chakwera, amene uja uja kumati akafika pa msonkhano ndikumakhala ngati osalankhula uja, akumutumiza tsopano pa Tanzania kuti akayimirire dziko la Malawi kumwambo umene dziko la Tanzania likukumbukira union yawo yakumeneko, mgwirizano wa anthu akumeneko kuti asamasankhane mitundu. Choncho a Saulos Chilima ndi amene asankhidwa kuti apite kumeneko. Kundifunsa ine, ndikanakhala kuti ndinali Chilimayo, popeza ndine Boni Kalindo, koma ndikanakhala Chilima ine kumeneko sindikanapita, nambala 1. Komanso ndikanakhala kuti ine ndine advisor wa Chilimayo, ndikanamuwuza kunena kuti, "Achimwene, kumeneko musapite, chifukwa anzanuyo akuopa mafunso a nyanja ija yatengedwa ndi dziko la Tanzania. Komanso nzanuyo akufuna, akuopa kuti anthu amtukwana, anthu amunyoza, chifukwa posachedwapo mpano pali ulendo umene anzanuwo ati apite paja pamatchedwa pa America kuja, amanyoza kuja, ngatitu America yonse iti imulole. Komano ulendo uwu angoupanga mwazizizi ataona kuti ayaluka, chifukwa pamene tikunena pano, entourage, anthu amene amanyamuka mwina 2 weeks president asanapite kumalo, ali ku Tanzaniako, azazako kale. Tikunena pano ma billions a ndalama apizapiza, kale, chifukwa anthu ananyamuka kale kupita kuja kumatchedwa ku Tanzania, ndipo ena anyamukanso last week kukakonzekera kubwera kwa President Chakwera. So Kairo wayionera patali, waona kuti a ndimutumize ku, chifukwa mwina anthu akandifunsa za doko limene likumangidwa paja pamatchedwa pa Lake Malawi, komanso pali ulendo umene ndikufuna kuti ndipite ku America, ndiye mwina anthu azanena kuti ndikuyendayendayenda kwambiri." Kodi funso likhale lonena kuti, kodi milandu ija tsopano ya Chilima ija yatha? Apatu zikusonyeza kunena kuti milandu ya Chilima ija kulibe, ndipo posachedwa pompano mwina akamakalowa milanduyo ikangothesedwa, chifukwa umboni uja ukufunidwa uja mwini wake anasayinira ndinu, Chilima sangasayinire iyayi. Choncho musanamize Amalawi kukhala ngati mukumvera munthuyo chisoni, pomwe ndi constitutional right yokuti iye aziyendera zinthu zosiyanasiyana being vice president. Ndinanenatu mbuyomu kunena kuti ngati Chilima ndi Chakwera asakunamizana okhaokha, ndiye kuti Chilima ndi Chakwerayo akunamiza Amalawi, chifukwa zimene zikuchitikazi ndiye ndikuwatola Amalawiwo, chifukwa munthu wokuti ndi womangidwa, analandidwa pasipoti, pasipoti yonso ikusungidwa ndi Chakwerayo, akhoti atalamula choncho, sizingatheke kuti munthu uja amene akunena kuti Aamerika akulowerera za kumakhoti uja, ndiye iyeyo nayenso akazilowerere yekha. Zanazanali waatukwana ma Americans kuti akulowerera nkhani za kumakhoti, ndiye pangopita 2 days iwenso wazilowerera wekha. Kuzilowerera wekha ndikutenganso pasipoti ndikumpasa munthu amene unamulanda mphamvu. Ndiye kuti abale, ziwani kunena kuti mulandu uja wavuta, mulandu umene ujawo nafenso tikulowerera za kumakhotiko. Imene janawo nkhala kuti chinyenga apusi kuti azioneka ngati nkhani za corruption zi akuziyika pamtima kwambiri, koma ziwani kunena kuti onse aja, onse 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 achina Princess Kondoweza Gaga ndi anzace onse amene anatchulidwa siku limene lija anabwerera pa State House itu. Choncho ndizosadabwisa kunena kuti mulandu wa Saulos Chilima uja watha. Mukanangowauza Amalawi, auzeni Amalawi kunena kuti imeneyi ndagwa nayo, joka uja akundifera m'manja, choncho mulandu uja kulibe. Chifukwa apatu nde mwapangatu, mwachita float ma conditions ya berotu, chifukwa bero ya munthu uja analandidwa passport ndipo sayenera kutulukanso dziko lino. Apa zakuvutani. Ndi chifukwa chake ena ifeyo sitimanyumwisidwa. Ena ife tizayima pa chilungamo, tizinena, kunena, kunena, kuwayimirira Amalawi, chifukwa ena anutu tikamanena kuti pali anthu ena muziko muno akusowa ngakhale 500 yokagulira shuga uyuyu oyezayi, ena mmaona ngati nzosatheka. Tikamanena kuti kuli anthu ena pakali panopa akugona ndi njala, anthu ena mmaona ngati ndi zonama. Tikamanena kunena kuti pakali pano palibepo kuti uyu ndi wa mtawuni, uyu ndi wa kumuzi, anthu a mtawuni akuzunzika koopsa. Mtawunitu, mtawuni mmene anthu akachokera kumuzi kuja kumabwera mtawuni kuti adzapeze ndalama, zimene zija zinali zambiri yakale, zinali za mboma la Abakiri, zinali mboma la Abingu wa Mutharika, zinali mboma la Joyce Banda, mzimayi wolimba mtima. Ngakhale ena anampanga chipongwe, koma chinzimayi chinayima ndikupanga zinthu within 100 days, ndikumaziwa kuti Malawi akusintha. Zinali za Peter Mutharika. Koma lero panopa anthu akuzunzika kwambiri. Tikamanena kuti anthu akuzunzika m'Malawi, Amalawi muchimvese. Ndiye lero wina achi azikapanga mapulogalamu ati omaopseza anthu kuti ati ndiziopa ine kusero. Ndiye simmandiziwatu ine, sindingaopetu kuserotu, sindingaopetu kumangidwatu. Ndipo ine siku limene nditi ndizaphedwe, pazavuta koopsa, pazavuta. Ineyo, ineyo pazavuta koopsa. Tazipangani masewera anuwo, muzipanga, koma ine musamandiyikemo, komanso musamayikemo azibale anga. I am warning you, don't include my relations ma affairs a ine. Ine ndi ine, mukandifuna ine sindimaopa polisi, sindiopatu ine polisi, ndimaopa Mulungu ndi Amalawi amene amandituma ineyo, Amalawi osaukawo. President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, the DC, mwana woopsa kwambiri, the pangolin.